Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawak apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga oras yu amin papagayam kain kalafeng. Rugyan tayo manayin tagdos ngay, babaan kanay Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Pukaw man pa'y kados ngay. Shout out ti Fernandez family dita Bagabag, Nueva Vizcaya. From Janice Ann Fernandez. Kablaaw iti Asqueta family ken ni Walden Rosete. Nagtaod dayta ken ni Rosete Polenday. Shout out kadagiti amin na taga-Abra, especially ti pamilya Malangen, Artienda ken Castañeda family. Kablaaw ken ni Miss Cheryl Malangen iti Saudi Arabia. Shout out iti amin nga adik ti Bianong ijay Dunglayan Santa Maria Ilocos Sur. Kablaaw manipod kenay mean agpalo iti Saudi. Ken greetings kenay Lani Peralta. Alang aruden intay basaan ti surat ti pagayam tayo naglingad, itinagan a Feli, iti Ilocos Sur. Kastiman ti surat ni Feli. Ken ka Mang Bianong, umuna iti amin, kablaawan kayo man iti naragsak kan nagasat nga aldawyo, asang bayan to'y nanumaw asurat ko. Ket sapay kumata, mapagasatan mo't maidrama. Ilingod naklakuman tinagan a Feli. Nakapagsuratak met takayat kumana kiddawan te balakad mo Mang Bianong. Kastoy man nga nakrogyan ti amin. Babairo ka talaga, Celso. Apay manin aya. Kastalatan na kanayon ti bagbagam kanyak. Talagamot kami na babairo ka. Nalabuskan. Kanayon lata na palpalabsag ti aramid mo. Isong agbreaktan. Anya? Saan tapay nga gasawang kanayon ng ti panang loklokom kanyak? Isong agbreak talangan. Sigurado ka kaditi dayta? Ang mga nagbaliw pa iti panunot mo. Sikamot lang ang tinang ibaga babaero ak. Kaya tasawon dayta, no i-break nak, nalakalang ang makasapulak iti kasukat mo. Anay ko, apay nga aglibak ka ngay. Lastog ka? Kunamlan asino ka? Saan ka apagtatakkunan? Uray pa'y mang nobya kan iti sangapulo, awanan ti bibiyang ko. Saan mo tayo sumarsarong karnisel sa dito balay, Feli? Awan kamin tatang. Anya? Wan tatang, awan kamin. Nauma ako ni tinagmading aramid na. Kaano ka pa'y itog-tog? Ha? Ni tatang mo't. Apay ka sa tidamdamagan niyo.
Wala ta amkat nga mga no na itugtog ka. Iso limawag tinalidem a panunot mo kat insina maun da jaselsaw. Kuwa tatang. Tiamok kami no, agbaliw idi. Iso pinalpalabas ko dagiti nararamid na. Ngam saan mo't gayam. Adu pa iti maam-amom di ka anak ko. Laytay nataknang kain mapagtalkan. Iso asan ka nga agsagmak iti kaskin ni Celso? Asa na mapagpiaran? Alisto ka amaunat. Gapu iti konsumisyon no isaw ti pagsagmaka. Nagtaer ni Celso, Feli. Lucy? Pinasyar na kaya bala idirabi Kinuna na nga awan kayo kanon. Ay sus, Lucy. Di mo patpat yung tibagbagan ni Celso kan ka. Taluko-luko dayjay. Ha? Amo na nga gayem ta, kalpasan na. Si kantin sublat na pagdatunan. Nagawan a delikatesa na. Awanan bain a talaga. No bilang taklo nagtipanagayat na. Saan nakagurguraan Anya? Palpalagipan ka lang arudan kung adapay lagayang panggap mo ang mga klon kan kuana. Anyat amo mangay. Ama no siyak ti mamagbaliw kan kuana. Narigat mo no saan tayo nga ikan iti gundaway nang agbaliw. Ay, jak amo kan ka. Makaamu ka, Lucy. Kasta timbagbaganakin ka? Wan, Celso. Tilo ka. Kundi break kanya, kalpasan na, bitter matlagayam. Ha? Gungguna na, tapay kami niya break na. Siguro, agbababawi na nang i-break kanya. No bilang takasta. Subyam ka di pay laang? Ni, saan Kasano asubyak, kat datan? Anyat amok ngay. Ay saos, jak to subyan da dya babae. Pakpakawan mo ta. Doray man mangurot dita. Agkay kayak man pay dito'y paraangan. Sakbay nga agdalusak ti taunag ti balay. Ay, horay binigat agkay kayak. Nagadulat at ti bulbulong anagango amatinag. Nangrunan no agangin iti nabigsa. Sika talaga. Sige, kumput ka lang kanya. Ha? Kahit nga dadaga sa Da Celso kan Lucy ti limabas. Nagsuit da pay alimabas dito'y paraangan. Kas lakit din pagpakitaan ta. Awanan. Talagaan na ulawan ni Lucy kin ni Celso. Sana dimngag kanya. Jak pa apektaran kada kwada. Isudakit din ti mang dadawal iti simbang ti panunot ko. Ay, jak lakit dito lo. Feli, awisan kay ti panagkalay sami ka ni Celso, ha? Anya? Makikalay sa kakin ni Celso? Wan, nagsaritaan mo ti may papan iti day taabanag. Nahustuan kami motan iti tawan, iso mabalin mo ti agkalay sa. Di mo ko naan sakit tinakam mo kanya, tamakikalay sa ak iti ex-boyfriend mo. Awan ti sakit tinakam ko, Lucy. Nabayagan nga awan kamin. Kan may saan ko nga'y ayatan. Iso nga rod nga imbreak ko. Tadya kaya ti aramid na. Ngam sinipaw mo mat idimbel lang ko. Nagkaro ka motan. Anyat pagkit kita am kanya, basurera? Awan ti bagbaga kasta. Kasano? Kat kunam asinipaw ko idimbel lang mo? Apay, basura yan ni Celso? Kat basurera akmat? Lucy? Ay na, no di mo kaya ti dumaray iti kalay sami, di saan laang? Awan la tinasakita bakrang ko. Matuloy ti kalay sami, nga uray awan ka. Manipod iden, saan na kon a kinasarsarita ni Lucy Mangbianong. Naapektara na yun ti panagkayimay. Nagkalaysada nga raw ken ni Celso, ket kalpasan ti makatawan, nagpatakderda iti balayda iti asidag ti balayme Mangbianong. Ket
Nagadaw di ta asular ang mabalain ang nagpatakderan da Lusay kung Celso iti balay da. Ngam di ka pala asidig tayo may tinagpatakderan da. Naira na nga tamot nga iso tinagatang da asular tatang. Kanayo na yun makikitam da Lusay kung Celso ta karuba tayo idan. Baybayan nyo tatang. Kano saan kayo nga inulay kin ni Lusay gapok ni Celso? Saan ko nabasol day tatang? Ta isumot ti kimaya kay kanya. Nadadailan ti panaggayim yaw gapoy ti lalaki. Makiasawa kamot nga minay na nakaw. Ay na, kasano ang makiasawa ak ngay, no jak pa'y nakita ti tao akap-kap nagkaktatang. Kay kayat kun ti agbagbaket abalasang, no agkon konsumisyon ak tumot laeng. Sa bagay mo't kit di Nagmayat tu pa'y ti biag ti balasang tatang. Awan ti makibibiyang kanyak. Libre ak iti anyaman akayat ko nga ramiden. Awan sawsawir ko. Iso jak agdardar sa makiasawa tatang. No addan, di addan. Ngam na awan. Awan tinasakit abakrang ko tatang. Isambot ko iti kapig sa tiinit ti kabusmikin ni tatang alablaba. Tapno mamagaan nga aging gainton malam. Asin mo tikit kita dita, Celso? Apay aya. Adula amin na di mo pampansinan. Kasano? Nagkumit kita ka dita yung tibumbaan? Kit-kit taong siguro day taglablaba dita papansin. Nagalasmot din dagitang agasaw. Aga pa dalang arudan ng mangiramraman dapay. Magibabain ka. Nakadkadlaw asyak ti paspasagidan ni Lucy. Kita na. Makaammo kayo dita. Aga pa kayo nga aging gaiti kay kayat yung. Apay aya man nagatap ka launay. Gaputaan mo. Kursunadang pa lang ni Feli nga aging gaita. Adula amin. Ti babin kan tupay. Naglain ka sumaw. Padasa ma. Saan ka kabutang? Isa siguro at dito'y asidag ti balay dati kayat mo nagpatakderan tay ti balay. Tapno makitkita mata ka na yun dadya Feli. Ay na, makauma ka na babae. Agpay sumot namin. Sumardan kan. No sakti makapungtot. Rubi-rubo kung daytang iwat mo. Aglablabos ka na babae. Apay nga na nakikalay sa pailakan ka Nawaya ka pumanaw no kayat mo. Saan ka lapdan? Anya, tapno sobyam ni Feli. Awanan ti bibiyang mo. Pumanaw ka no kasta ti kayat mo. Makauma ka. Awanan! Kanayo na hindi apadalusay kung Celso. Nakalalaaw da nga rutatang. Sapay mairamraman tinagan ko no daytay agapadan. Kasanaw ket pagimimunan na kanilusay. Apay kumangay apagimunan nak. Katyak tupay kasasaon ni Celso nga oray agkaaruba tayo. Nagararamid da iti parikop. Di dakit diagbain Kasla isuda lang ti tao nagrikyarda. Sino nga tamot dayta? Ala, sikat namang kita tayo nakmanay di kusina. Nalutong samot tan jay ang angrag amasida. Anya ti masapul mo? Kwa. Di magasak lang dito balayaw. Taidagas ko man ti bunga tinatnatin ko. Nagkapuak ngamin ijibangkag ko. Anya? Alaan mo, Feli. Kwa, pasensya kan. Ngamjak awatin dayta. Ni, apay ngay. Libre da ito, tado ti bunga dagiti natin ko. Agmulmula ak ngamin tong galawan trabaho. Swerte mo, ta nagbunga iti ado dagiti natin ko. Isungay kan kayo man kan ni tatang mo. Ramanan nyo mata. Pasensya kan, ngam talaga adyak alaan dayta. Amang ano addaman ng timakunan ni Lucy, numaamuan na daytoy. Di mo ikaskaso ni Lucy. Yawid mo dagita, tadyak awatin Celso. No di mo awatin, edisok dito'y balkon yawn. Makaamo kayo no si dain nyo, no saan? Anya? Hindi sukon dito'y atidog-atugaw dito'y balkon nyo, Ay sus, alaang lang dagita Celso, yawid mo. Sige, mapana ka. Ay Celso, mabit lang. Apay nga yung pag di asawak, Feli. Ampang ka. Kayat ko lang. Ay na, talaga kiting ampang ka. Adala nga ro doon asawa ni Celso, ng pagamampang lang. Lucy, Sumardan. Ay, Celso, ipanaw mo man lang dahit babae. Di yo riribukan tinatal na abiyag ko.
Perme ti imon ni Lucy kanyak mangbianong. Masurunak mat kini Celso, ta komporme ti may itid na kada kami kinitatang. Jak lang aruden kasasao, ngam isaw ti kanayon at dumaw as iti balay may, ket komporme ti may itid na, ayat nalaang ti makisarsarita kanyak. Nagtultuloy nga raw ti San May panagkinkinnaawatan ken ni Lucy mangbianong. Norumor ka dito balay, itilikodan ti pagnaam. Tapno saan mo ang makitkita ni Feli papansin? Di nakman isuro, Lucy. Isurum kit din taramidak. Siguro, kayat mo mo ta makitkita da dya Feli niya. Apay, ada relasyon nyo? Da kayo manan? Ay no, apay ngamin ngayon, kaskasar ka, babae. Makauma ka na talaga. Ibagam laang, nadaman ang relasyon nyo ka ni Feli. Jak amo ti bagbagam. Babawi ka ng asawa kin ka. Ni Feli lakumantin kalaysak. Makitam ti kasta pa nagsasaom? Awanan kay tibain? Sikat awanan ba ta makarangrangan dahi ta panagningiwat mo? Di ka pa ilang kami nagtalaw no nauma ka ni ti denak. Anya? Nagsimple ti solusyon ti pagkaskastam. Agtalaw ka na awan pa nagtalik mo kanyak. Saan ka pawilan? Ay talagang agtalawak na mapunwana. O bayag bon, pumanaw kay tan. Tata, bagbagay nyo man ni Feli. Ibagayo kan kwa na adi nag-agawon ti asawa. Nay, nagalasan ti kasta sa Lucy. Pagbalinamatan nga agtatakkon iti ad asawa na di anak ka. Kasano? Kayat na nga agawon ni Celso, tata. Sana kasta di anak ka. Di nantupay kasasaw ni Celso. Di asawam ti kanayon nga umasidag di anak ka. Saan nga umasidag ni Celso ka ni Feli? No saan mo't nga itultulok di anak yo? Siguro, at dapay larik nada iti tunggal may sang aging gaita. Saan maung-ungpot day ta aririyo kini Celso. Kastamutan kini Feli. No saan mo asardengan ti panagat-atap mo. Sabidong day ta ang makapatay. Lucy! Makauman ti kastoy tatang. Pumanawak sa langan dito'y lugar tayo. Kababainan ti panagim-imo ni Lucy kanyak. Jak makataltal na. Tauray kunak ajak ikaskaso. Dayjay mo't aselso ti umas asidag kanyak. Papanam kumangay no bilang. Agabrodak laangan tatang. Ay narigat ti agabrod itaapanawon ti pandemic. Wan angam narigrigat mo ti kaadak dito'y akanayon. Tasyaklat at tisipsiputan ni Lucy. Ano samlatan anak ka? Ti napatagkat awan ti maday nga aramidam. Talagamot nga awan tatang. Dayjay tumot kami na Celso. Saan aman anawang umas asidag kanyak. Tata, alain yun dahi ta sa ba? Nagtubak ngamin itaygat na daw. Isong alain yun dahi ito'y may sabuig. Da kayon ti mangipalom. Celso, kasarita ka man iti nalapat. Ah? Sarde nga maun ti mangmangted kada kami iti kompormila ditan. Tapno saan ngagsaksakit tinagam ni Lucy nga asawam. Saan mo tadakas ti mangted, tata? Nangro na kita agkakaaruba tayo. Tagidaksan di asawam. Maawatam kumajerik na nga agimon. Tasigod kat nga raw nga ada relasyon niyo kini Feli. Narugit lang ti panunot ni Lucy, tata. Ragsak kung ti mangmangted kada kayo. Saan ni mo't lamak makanda ito, itanaga daw. Ipan mo laangan iti ayanda na ng mau. Nagadayo mo tayan da, tata. Iso adito ti pangyagak tas asidag. Pangaasiyo kuma. Saan niya pagkadkadan, tata? May sama ti ama ni Felia konsintidor. Konsintyan na ti aramidyo iti anak na. Sumardeng kan, Lucy. Talagamot namin. Oray babayam di anak na kay kayat namat. Konsintidor alaklakayan. Sumardeng kan mo no kayat mo at tibaban ka. Ay na, di nak tumapasadeng. Tagburburok ti darak kadagijay nga gama. May sakamot. No. Day talagi padpadawat kadakwada ti amom. Agi padawat ka mo ano kayat mo. Problema kaya dita. Oray padawat mo aminan. Basta di mo padpadawatan da Feli kan ti amana. Ay na, makauma ka talagan. Agsinatan.
Anya? Talawan ka man langan, bungangira babae. Pumanaw ka? Katmapan kay tayan ni Feli? No, Inaramat na klaang, tapno pa sakit am idi ni Feli. Ngam kinapudno na, ay ayatang pay lang aging kay ta. no. Di pay lang mapesti day ja babae, tapno awanan ti pagmamauyungan. Nalabas ka! Sikat ti makagapo, no apay a pinapanaw nak ni Celso. Sumardeng kan, Lucy. Makaumakan. Kasla may salang ti lalaki. Tauray siya kasigod agayim mo ket apaem gapo lang iti lalaki. Nagalas. Gaputa kayat mo nga gawon kanya. Anya nga rod nga iti kayat mo nga ramidak. Agbalinak abastos iti pada ka tao. Papanawag no masidag kanyak. Talikudak no kasarsaritanak. Ibuleng ko dagiti it-ited na anagrigregatan na. Namin anon ak kinasaok. Asaanin nga mas asidag kada kami. Ngam saan mo't lataman anawa. Iso asaan ko na basol no pinanawan na kan. Basol mo! Sikat yakin basol iti amin! Amom awan ti serbina at tutupan ka. Tasarado day ta utek mo. Iso ama ka amukan no anya ti panunutem. Matay ka iti nalaos nga imon mo. Makauma ka. Dita ka manlangan. Hindi nakakalikod doon! Iba kami tibal. Balbon ko! Kinalbot, ano kasta ti kayat mo? Sa anak sarsardingan ni Lucy, aging gaadimano na iti, pisikalan ti panagpinasakit may, mang biyanong. Siya ti pagpabasulan na iti, panagsinadakin ni Celso. Idinto ta, damag may nagabruden ni Celso. Kasla ubing ni Lucy, ta warsyan nakpay iti danom no daytay lumabasak iti balay dakin ni Celso. Anya nga ta ti kasayaatan nga ramidag, tapno agtunos kami mutayn, ta nagmaday at talagat agkaaruba, kan sigon nga aggayam nga agap-apa. Agdamot ta ni ti adayaw, ti poon kan gapaw ti panggurguran na kanyak. Iwanwan na kumamang biyanong. To'y pagayam mo, Feli iti Ilocosur. Iti laksid danyaman at topiko, ti susik ket ipaayan na ka iti rikna asaan makaayaw. Rebeng na atarusam nga amin langen-langen ket mabalin maagdaan iti parikot. Iso pagayam ko Feli, gapu ta saan perpekto ti gayem mo, nga oray makunapay best friend mo, nalabit nga adda maaramid na makapasakit ken ka. Siyempre, saan ka mat perpekto? Amangan no addamet, malagip mo agundaway napasakitam met tirik nana. Sukimatem met ti bagem. Arsagid ka kade, mabalin kade nga adalem palabsem ti kinarukop ti sabale, panunutem ti kinaimbag ti panangpakawan. Proverbio Kapitulo 19 iti bersikulo 10 maysa. No manakem ka, saan ka analaka nga agpungtot. No adda makaaramid iti saan anasayat ken ka, pakaidayawam no palabsem ti biddot na. Panunutem, kasano kade atalaga ti kinapateg ti sitwasyon? Mabalin mo kade ti mamakawan tapno maadaan iti kapya? Filipos Kapitulo 2 iti bersikulo 4. Saan la ati pagimbagan nyo ti kitain nyo? Kitain nyo mo ti pagimbagan ti tunggal maysa. No adda ti panagayat kan panagraem yo nga gayem at adda desidido ka amang sulbar iti problema gaputa napatagkan ka ti panaggayem yo. Adon ti nagkadkaduan yo iti panaggayem yo,
ket di mo ko maipalubos basta madadaalatan. No maminsan, masapol nga ipakumbabam ti bagem, saan agapo ta sikati ayan ti biddot, no diket sikati adda makataros. Kinapudno na, ti kakaisuna a tao a mapagbali mo, ket sika mismo. No aramidam ti biyang mo, tapno maalay-ayan ti iritang itinagbaytan nyo, nalabit ti gayem mo, ket agtalinaad mat kalmado, ket dungeg no anya ti maisawang mo. Agpanunot ka sakbay asumungbat ka, saan mo basta ibirkakaklatan ti umapaykan ka, numariknam nga daka iti babaan ti panakasugod. Nalabit ti gayim mo ket adda iti panakaupay. Isu sumungbat ka si papakumbaba. Proverbio kapitulo 10 ket 5 iti bersikulo umuna, no napakumbaba ti sungbat sebseban na ti pungtot, ngem no nagabsang adda rubruban na. Ken aginggat kabailan ti lumiklik pagayam, lumiklik kalatan. Proverbio kapitulo 20 iti bersikulo 4, mabalin nga irugay ti siya sinuman maag ti anyaman asupyat, nadaydayaw te mangliklek ite panagsusupya. Alright! Kasta manayin gagayem, aging gangit isumaruno manayin ngayon tayo panaglalangayin. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agnina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, ka-drama. Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!